Bonswar, byenveni nou bilten pour sa Lendi le 5 Novanm. Nou konmans avek bann gran tit. Se Bidze 2019 ki pe domin aktyalite, kot Minis responsab pour Finans i anons allowance pour tann servis dan sekter piblik, logmantasyon saler minimum, kontribisyon pour preskripsyon lasante pour serten dimoun, lanons plizyer mezir pour benefisye sekter prodiksyon ek biznes. Lazans ki ede finans bann pti biznes, SBFA, pou aret fonksyonnen apartir lannen prosenn. Sa i parmi bann lanons ki Minis responsab pour Finans i fer dan prezantasyon Bidze. Minis Lasante pe demann piblik pour pran plis prekosyon pour anpes lafyev dengue. E Madagaskar, 36 kandida pe konteste eleksyon prezidansyel ki pou fer Merkredi. Nou vin an detay aprezan. Parey nou'n anonse dan nou gran tit ozordi, se lanons Bidze 2019 par Minis responsab pour Finans ki domin nouvel. E enn bann konponan sa Bidze i tann servis, e apartir Zilyet lannen prosenn, lamazorite travayer pou war en logmantasyon dan zot saler. Minis Maurice Loustau-Lalanne in anonse ki saler debaz pou ogmante par 5% apartir Zilyet lannen prosenn. Msye Lalanne in osi anonse ki travayer servis piblik ki pa lo kontra pou ganny allowance pour tann servis ki zot in akimile. Bann logmantasyon saler ki pou annan apartir lannen prosenn, i en logmantasyon 5% dan saler debaz oubyen basic salary ki pou pran lefe an Zilyet 2019. I osi en logmantasyon 5% dan saler minimum e li i pran lefe apartir le 1er Zanvye 2019. Sa pou sorti 33 roupi 30 pou ariv 34 roupi 97 par erdtan pour tou travayer, eksepte travayer casual, tandis ki bann travayer casual, zot, sa pou ogmante sorti 38 roupi 38 sou pou ariv 40 roupi 30 sou par erdtan. Apartir Zanvye prosen, logmantasyon saler pour bann home carers ki travay a plen tan, sa pou ogmante par 5%. Saler pour bann home carers ki pa travay a plen tan, zot, zot pou ogmant lo en baz pro rata. Apartir Zanvye, i osi annan plizyer lezot kad travay ki pou annan revizyon dan zot scheme of service. Sa i enkli retention allowance pour bann dental and allied professional, asistan swen lasante ki travay dan Lotorite Lasante Piblik. I osi annan revizyon dan supplementary ek risk allowance pour bann dokter, allowance pour bann travayer bibliotek e osi arsiv dan Departman Kiltir. Sa i osi aplik pour bann zofisye transpor lo semen. I osi annan azisteman dan saler debaz, komisyon reveni, zofisye welfare dan Lazans Proteksyon Sosyal, zofisye veteriner, Departman Lanplwa, dan brass band, e osi kad zofisye resers dan tou minister, departman ek lazans. I osi annan bann lezot scheme of service ki pou ganny revize apartir Zilyet 2019. Departman Lapolis, Lazans Servis Tenny Dife, Departman Servis Prizon, kad diplomatik pour bann travayer ki travay dan headquarters dan Minister Zafer Etranzer e Biro Prokirer Zeneral. Msye Speaker, lenpak pour lannen antye vizavi sa bann scheme swivan ki'n konmans lenplimantasyon depi 2018, me ki pa ti'n dan Bidze orizinal, in ganny bidzete. IT support cadre, stores e menazman bann asset cadre, asistan personnel, travayer legal dan tou minister, departman ek lazans. Dan Bidze pour sa lannen, gouvernman pe osi entrodwir en allowance long service pour bann anplwaye gouvernman ki pa lo kontra, e sa pou pran lefe apartir Zilyet 2019. 5 an ziska 10 an, en allowance mansyel pour 500 roupi, pour 10 an ziska 15 an, i pour 1000 roupi par mwan. 15 an ziska 20 an, 1500 roupi par mwan. 20 an ziska 25 an, 2000 roupi par mwan. 25 an ziska 30 an, 2500 roupi par mwan. 30 ziska 35 an, 3000 roupi par mwan. 35 ziska 40 an, 3500 roupi par mwan. E plis ki 40 an, 4000 roupi par mwan. Sa i pou asire ki travayer pli eksperyanse dan servis piblik i ganny konpansasyon pour son leksperyans. Sa i pou osi aplike pour travayer sipor tel ki zofisye sekirite, korperativ cleaner e lezot staff maintenance ki annan kontra a plen tan avek gouvernman. Lezot benefis ki annan pour lannen prosenn i logmantasyon dan pansyon sekirite sosyal pour bann dimoun aze. Sa pou ogmant par 200 roupi, sorti 5050 roupi pour ariv 5250 roupi. Logmantasyon i osi dan benefis envalidite ek dezabilite, sorti 5050 roupi pour ariv 5250. Benefis pour servis fineray i osi ogmante, sorti 1700 roupi pour ariv 2000 roupi. Apartir Fevriye 2019, i osi annan logmantasyon allowance bann etidyan lo nivo iniversite, an kontan bann ki dan Liniversite Sesel. Minis Lousteau Lalanne i dir ki bidze 2019 i osi revwar skim sibvansyon lakaz e kontribisyon personnel ki zot fer kot HFC pour bann rezidan Praslin ek La Digue. Minis i dir sa desizyon in pran prenan kont kou materyo e konstriksyon lo Praslin ek La Digue e osi logmantasyon dan kou transportasyon lo sa de zil. E swivan sa lanons dan Lasanble konsernan logmantasyon dan saler e allowance pour bann dimoun ki lo en long servis kontinyel, Minister Finans i dir ki sa in fer pour bann dimoun ki pa lo kontra i osi benefisye. Sa minister in dir ki an Zilyet lannen prosenn, sa logmantasyon saler pou kout gouvernman 42 milyon roupi e sa allowance ki bann travayer pou benefisye avek tou le mwan pou kout 50 milyon roupi. Msye Damien Thésée i sekreter prensipal pour Finans. Dimoun pa vreman ganny tire lo kontra. Zis, erezman, i annan serten band ki ou arive, depan lo seniority, dan sa lorganizasyon ki ou ete, bann pos ki ou okipe, la ou sorti lo continuous terms, ou ganny peye tou bann dues e ou bouz lo kontra. So, bann ki lo kontra pa pou benefisye. Akoz zot ganny en kontra ant 2 an oubyen 3 an ankor, depandan lo zot seniority. E alafen zot kontra, zot ganny peye zot end of contract payment. E osi zot ganny en increase up to 10% lo zot basic salary, baze lo zot performans. Savedir si 2 an i annan keksoz ki zot ti pe benefisye avan. Me par kont, bann dimoun ki pa ti lo kontra, zot pa ti pe vreman ganny nanryen, except sa gratite ki zot gannyen tou le 5 an. Sa ti en lump sum amount. E se ma ki'n prezan nou'n entrodwir sa long service allowance, at least pour annan keksoz, akoz nou ti pe war avan ki bann performance appraisal ki ti pe fer pa ti vreman kredib dan lesans ou ti napa en formil pour donn zot en increase. Ou ti kapab bouz zot en step, de step lo wage grid, ki ti kapab en 100 roupi, oubyen par la, par anba 200 roupi, me pa ti vreman annan en formil ki pou capture zot en pe pli ekitab. La, i ava annan keksoz ki ou konnen tou le 5 an, ou'n ariv en milestone, ou ganny en allowance tou le mwan. E ler ou ariv 10 an, sa allowance i double, i ale koumsa. Pour bann staff ki lo kontra, prezan, ki pou entrodwir zot an 2019, Zanvye 2019, zot pa ti pe ganny peye zot end of contract payment, zot bann inducement allowance. Ti pe ganny peye zis lo basic salary. Savedir, an Zanvye 2019, tou kontra ki pou expire, pou pran zot basic salary ek inducement allowance dan sa kalkilasyon pour kalkil ou end of contract payment. Me par kont, ou bann lezot periodic payments, si ou annan overtime, oubyen si ou annan committed overtime, oubyen si ou annan marketable skills allowance, sa pa pou ganny enkli dan sa formil. Si pa i annan bann break in service, kekfwa ki pa bokou letan, oubyen si i pe kite, lezot kapab kit dan minister, al dan lot minister, akoz annan provizyon osi pour transfer dan gouvernman, pa neseserman ou resign. So sa, Departman Ladministrasyon ava gid bann diferan minister ki mannyer pour apply. So mwan, natirelman, si ou'n kite, ou'n ganny peye ou konpansasyon, savedir ou'n sorti. E ler ou rezwenn, la, ou bezwen rekomans konte ankor from scratch. Depi 2009, nou pe revwar tou scheme. E parski tou le lannen, nou annan serten kad ki nou war ki zot package petet demann revize oubyen pa attractive. Donk, zot i vin devan e fer diskisyon pour nou reviz kad. Sa lannen, apepre, mon krwar, 58 milyon ki'n ganny mete pour bann lezot kad ki pa'n touse dan lepase. Savedir, i en legzersis ki nou fer preske tou le lannen pour gete ki package ki sa bann lorganizasyon pe gannyen, si i merit en revi. E se sa ki nou apply. So, mon krwar i annan gran zefor ki'n ganny fer bann lannen avan pour kontinyelman revwar scheme. E si ou war nou total budget la pour saler i 2.67 bilyon roupi, konpare avek 2 bilyon li menm li actual spending lo saler an 2017. Savedir i pe kontinyelman ogmante. So, nou bezwen fer atansyon, se ler nou reviz bann kad, nou fer li dan en fason ki soutenab. Nou pa kapab fer tou dan en lannen, Selman pour nou swazir bann kad e nou donn at least en interval 5 an avan ki nou revwar en lot scheme of service, ki nou pa fer tou le lannen ou pe revise menm scheme, menm scheme. So, anefe, i pa neseserman ki ou pa pou war en logmantasyon. E touzour dan son ladres, Minis Loustau-Lalanne in osi anonse ki lazans ki ede finans bann pti biznes, SBFA, pou aret fonksyonnen apartir lannen prosenn. Sa travay ki SBFA ti pe fer pou aprezan tonm anba responsabilite Labank Devlopman. Balans kont SBFA i 46.3 milyon roupi le 31 Oktob 2018. Savedir napa fon ki'n ganny akorde pour SBFA dan Bidze 2019. Me selman larzan dan sa kont pou ganny transfere dan fon dan Labank Devlopman. Komansman 2020, Gouvernman pou met en sonm 20 milyon roupi par an sa nouvo fon dan Labank Devlopman. Mr Speaker, bann travayer SBFA pou annan opsyon pour swa transfer dan lezot minister ek departman Gouvernman, oubyen dan sa nouvo portfey dan Labank Devlopman. E an sa ki konsern lagrikiltir, Minis Finans in dir ki sa Bidze pe propoz diferan mezir ki pou ogmant prodiksyon lokal, enkli lavyann. Plis ki 115.9 milyon roupi in prevwar pour sekter lagrikiltir dan Bidze lannen prosenn. En gran parti sa larzan pou ed bann fermye plant anba kouvertir e pour bann fermye ki fer elevaz zannimo, zot pou ganny konsesyon lo manze zannimo e osi fre labatwar. Dan son ladres pour Bidze 2019, Minis Finans, Komers, Lenvestisman e Planifikasyon Ekonomik, Maurice Loustau-Lalanne, in dir ki sekter lagrikiltir i enn bann sekter pli enportan dan pei e plizyer mezir ki'n ganny pran dan lepase pa neseserman viz ver logmantasyon prodiksyon lokal. En sonm 115.9 milyon roupi in ganny prevwar pour sekter lagrikiltir dan Bidze 2019. Konmela, sekter lagrikiltir pe benefisye atraver plizyer scheme, tel ki konsesyon taks lo lenportasyon lekipman. Me bann prodikter pa pe neseserman ganny okenn lankourazman kot i konsern lenvestisman ki zot kontinyelman oblize fer dan prodiksyon lavyann poul, espesyalman kot i konsern manze poul. Alor fermye i a konmans ganny en lasistans pour redwir zot kou prodiksyon. Konsesyon 4 roupi lo sak kilo poul ki egziste konmela pou reste parey. Pri ki fermye pe gannyen, pe ganny sarze ek laboratwar i aktyelman 7 roupi lo sak kilo poul ki ganny touye. Adisyonnelman, fermye pou resevwar en konsesyon 2 roupi 30 lo sak kilo poul pour asiste zot ek pri manze poul. E i fer ki manze zannimo i fer 65% depans total bann fermye. Minis Loustau-Lalanne i dir ki dan menm loptik, prodiksyon lavyann koson pe rankontre menm problenm depi 2008. Ziska 2007, nou ti pe prodwir plis ki 50% nou konsonmasyon lavyann koson. Sa i redwir konsiderableman apre 2007. E ozordi nou pe prodwir zis apepre 30% nou konsonmasyon. Sekter lagrikiltir pe prodwir zis 429 tonn konpare ek demann total ki 1562 tonn, savedir 27%. I annan 52 prodikter lavyann koson ki annan license. Minister Lagrikiltir pou fer en evalyasyon lo zestyon bann laferm ki egziste konmela pour asire ki sa target 50% prodiksyon lavyann koson i ganny realize dan sa prosen 3 an. Enn, fermye ki annan difikilte pou ganny apele e tonm dakor lo en plan. De, Gouvernman pou repran bann laferm ki'n tonm dan labandon. Trwa, dapre kalkilasyon, prodikter lavyann koson i ganny zis 4% lo profi total. Minister i krwar ki en profi 15% i pli rezonnab. Minis Loustau-Lalanne i dir ki pour kapab atenn sa poursantaz, Gouvernman pou pran serten mezir, sa i enkli mentenir en lasistans 200 roupi pour sak koson ki ganny touye kot labatwar, en lasistans 6 roupi 50 lo sak kilo koson ki en fermye i prodwir, ki ekivalan 15% pri manze koson. Minis Loustau-Lalanne in anonse ki Praslin osi pou benefisye avek en labatwar pour lavyann rouz ki pou kout 2 milyon roupi e Gouvernman pou kontinyen avek son plan pour konstri en labatwar santral Montagne Posée pour tou kalite lavyann. Finansman pour sa proze ki pou kout 15 milyon roupi in ganny aprouve e pou finanse par gouvernman e fon Linyon Eropeen pour fer provizyon lekipman a en kou 180 000 ero. Minister Lagrikiltir pou osi fer en kanpanny entansiv pour prodiksyon legim. Minister pou fer en kanpanny agresif pour servi bann greenhouse tropikal pour prodiksyon legim. Sa kalite metod prodiksyon i deza prouv son lekor e fermye i a kapab zwir apepre menm prodiksyon pandan lannen antye. Kou pour konstri en greenhouse 50 met kare i 200 000 roupi. Adisyonnelman, Minister in idantifye 100 laferm potansyel pour konstri bann shade house dan limedya, e sa i a permet en logmantasyon dan prodiksyon. Mr Speaker, gouvernman i konstate ki pour li kapab atenn bann lobzektif, i bezwen anmenn nouvo teknolozi, par egzanp metod idroponik. En evalyasyon in ganny fer pour etabli de sa fasilite. Enn pe aktyelman ganny enstale kot Sant Resers Anse Boileau pour fer resers. Touzour an sa ki konsern sekter lagrikiltir, Minis Lousteau-Lalanne in osi anons plizyer proze ki pou finanse anba proze kapital Bidze 2019. Sa i enkli Lenstiti pour Lagrikiltir e Ortikiltir e konstriksyon fasilite pour fer resers, sa i parmi lezot. Konstriksyon en batiman pour met zannimo an karantenn, 3 milyon roupi. Konstriksyon en fasilite resers Anse Boileau, 4.5 milyon roupi. Proze anba Trust Fund pour elevaz zannimo, 17.6 milyon. Adisyonnelman, en sonm 3 milyon in ganny prevwar dan Bidze 2019, ensi ki 17 milyon sorti dan fon SBFA pour ganny mete dan Labank Devlopman koman Fon Devlopman Lagrikiltir. Mr Speaker, nou'n deza anonse ki sa fre GOP 500 roupi par mwan pou vin 250 roupi par mwan pour sekter lagrikiltir. Mr Speaker, okenn plan pa pou ganny realize san sa resours pli enportan, resours imen, resers ek devlopman. Lenstiti Lagrikiltir Sesel i en nouvo linisyativ. Konmela, Lenstiti pour Lagrikiltir ek Ortikiltir i form zis bann manev lagrikiltir. Sa i rezon akoz i pa'n atir bann etidyan pli doue. Sa nouvo Lenstiti Lagrikiltir pou annan sa bann lobzektif swivan: form bann etidyan dan divers domenn lagrikiltir, tel ki prodiksyon fri ek legim, elevaz zannimo, ortikiltir ek zestyon laferm. Etidyan i ava ganny ekipe pour etidye lo nivo iniversiter, fer resers, an vi ki seksyon resers aktyel dan Lazans Lagrikiltir pou form parti sa lenstiti. Tou teknik prodiksyon agrikol, ki ti metod idroponik, tropical greenhouse e lezot ankor pou ganny montre. Sa lenstiti pou benefisye ek lezot sipor enternasyonal ki sekter lagrikiltir pe benefisye konmela. E fon pour sa lenstiti in deza disponib anba en loan 3.7 milyon dolar Ameriken ki gouvernman Kuwait in donn Sesel pour en tel konstriksyon. Lo menm size lagrikiltir, Minis in osi anons serten sanzman an sa ki konsern taks lo lenportasyon lavyann poul avek pork. Tandis ki fermye ek peser ki aste serten prodwi lokalman, zot, zot pou benefisye avek ranboursman taks valer azoute oubyen VAT lo sa bann prodwi oubyen lekipman. Apartir Zanvye lannen prosenn, gouvernman pou reviz taks lo lenportasyon lavyann poul e pou entrodwir en nouvo taks lo lavyann pork enporte. Minis i dir ki sa bann mezir i annan pour bi siport devlopman sekter elevaz zannimo. Sa mezir pou enn kourterm, avek bi redinamiz sa lendistri e donn li plis lavantaz vizavi bann lenportasyon konpetitif. Nouvo taks lo lavyann pork enporte pou 15% e 3 roupi par kilo. Nouvo taks lo lavyann poul enporte pou 15% e 5 roupi 92 sou par kilo. Regilasyon VAT, taks valer azoute, i fer provizyon pour ki bann dimoun ki pratik lagrikiltir, lapes ek bann aktivite ki siport sa de lendistri pa bezwen pey VAT lo lenportasyon prodwi ek lekipman ki'n ganny aprouve par minister ki responsab pour lagrikiltir ek lapes. Minis Finans i dir ki gouvernman pe amann regilasyon VAT pour permet bann fermye ek peser ki'n anrezistre kalifye pour ranboursman VAT lo bann prodwi ki zot aste lokalman, selman pour servi dan zot biznes. E sa pa enkli bann veikil, eksepte bann veikil spesyalize, parey sertifye par Minister responsab pour Lagrikiltir ek Lapes, ki osi benefisye atraver konsesyon lo taks endirek. Lalis bann prodwi e lekipman pou ganny defini dan en schedule egzanpsyon e prosedir ranboursman VAT pou deroul konm swivan. Sa fermye ou peser i aste en prodwi ouswa lekipman lokalman atraver en faktir VAT e i demann en resi apre son tranzaksyon. Sa faktir VAT ek son resi i ganny anmennen kot Lazans Lagrikiltir ouswa Lotorite Lapes Sesel pour laprouvasyon. Faktir VAT e resi i ganny aprouve, i ganny anmennen kot Komisyon Reveni Sesel pour prosedir ranboursman. Minis Loustau-Lalanne in osi fer resorti ki pou annan propozisyon en lalwa ki pou permet peser ek fermye ganny ranbourse larzan taks ki zot in depanse, parey sistenm ranboursman VAT kot bann airport. I osi dir ki sa lalwa i ava anpes okenn posibilite labi. Lot taks ki pou pran lefe lannen prosenn, se en nouvo taks lo bann labwason ki annan en serten nivo disik ladan. Sa i parmi plizyer revizyon taks ki Minis Finans in anonse dan prezantasyon son bidze pour lannen prosenn. I annan 11% popilasyon adilt ki ganny afekte avek dyabet ek 30% ki annan tansyon o ouswa tansyon ba. Sa i en fe ki gouvernman i dir i kout plis ki 150 milyon roupi pour tretman maladi ki lye avek konsonmasyon disik, enkli dyabet ek obesite, san kont kou lye avek tretman bann maladi koze par obesite. Se avek bi ankouraz dimoun, sirtou bann zanfan, pour redwir konsonmasyon bann labwason ki annan bokou disik e par konsekan redwir risk lobesite, dyabet ek lezot maladi non transmisib ki gouvernman in entrodwir sa nouvo taks. Sa taks lo disik pou aplik pour tou labwason, enkli lalkol, ki son konteni disik i pli o ki 5 granm par 100 mililit e i reprezant en to 4 roupi par lit. Bann zi fri fre pou ganny egzanpsyon kont sa taks. Prenan kont ki sa bann prodwi pou aprezan kapab ganny takse endirekteman, tou prodikter pou bezwen anrezistre avek Unit Taksasyon Endirek, Excise Unit dan Divizyon Ladwann, e pou respekte tou provizyon Lalwa Taks Endirek 2009. Apard bann lezot lenformasyon pertinan, i pou osi obligatwar pour bann enportater deklar konteni disik dan bann labwason enporte. Apard bann labwason ki annan tro bokou disik, gouvernman pe osi ogmant taks endirek lo bann prodwi taba. Sa i pou en logmantasyon 10%, ki vedir en bwat sigaret ki kout 58 roupi pou kout anviron 64 roupi. Sa logmantasyon pou aplikab lo enportasyon e prodwi lokal. Sa nouvo taks endirek pou aplik lo tou prodiksyon prodwi taba. Pour fer fas avek fleo konsonmasyon taba eksesif, bann lefe ki sa i annan lo lasosyete e bann kou enportan dan bidze pour tretman bann maladi lye avek konsonmasyon taba, gouvernman pou, apartir Zanvye 2019, ogmant to taks endirek lo sa bann prodwi. Nou pou enplimant en logmantasyon 10% lo tou prodwi taba. Gouvernman in osi deside pour tir sa 15% taks valer azoute ouswa VAT lo ton dan bwat ki Minis Loustau-Lalanne i dir ki bokou dimoun i servi dan repa kot lakour e ki en bon sours protein. Sa i en zefor an plis, vi ki IOT ti'n deza redwir pri bwat ton resaman. Minis Loustau-Lalanne in osi dir ki olye tir taks lo propriyete rezidansyel ek lakonpannyen etranze parey ti'n anonse dan diskour bidze 2018, gouvernman in rekonsidere apre diskisyon avek bann akter konsernen pour tir taks imobilye zis lo bann propriyete rezidansyel etranze. Gouvernman pe osi propoze ki konsesyon lo karbiran ki bann biznes ti pe gannyen anba TIA, Tourism Incentives Act, pou ganny retire gradyelman e fer ki par Zanvye 2020 pou napa sa konsesyon. Nou reste lo diskour bidze pour lannen prosenn. I ekspekte annan en fre ki dimoun pou bezwen peye apartir premye kar lannen prosenn pour servis lasante ki gouvernman i ofer. Sa i en kou 25 roupi pour preskripsyon. Dan son prezantasyon bidze, Minis Loustau-Lalanne in dir ki i annan serten leksepsyon pour serten group dimoun. Pandan sa 40 dernyen lannen, okenn Seselwa pa'n bezwen fer okenn kontribisyon anver servis lasante. Par kont, pandan sa 10 dernyen lannen, bidze sekter lasante in ogmante, sorti 315.2 milyon roupi ziska sote 1 bilyon roupi. Tou dimoun pou bezwen konmans pran swen avek son prop lasante. Alor letan in arive pour gouvernman konmans sarz en fre preskripsyon zis 25 roupi. Mr Speaker, bann latizann pou reste gratwi. Bann zanfan anba laz 18 an, bann etidyan a plen tan, bann dimoun aze, ek bann pasyan avek bann maladi kronik pa pou bezwen pey sa fre preskripsyon. Nou kontinyen avek larestan nouvel nasyonal. Minister Lasante pe demann piblik pour pran plis prekosyon pour anpes lenfeksyon lafyev dengue. Sa i vin apre ki sa minister in anrezistre en total 6221 ka lafyev dengue depi ki premye ka sa lepidemi ti ganny raporte isi an 2015. Atraver en kominike lo Facebook, sa minister in dir ki i annan trwa kalite lafyev dengue ki an sirkilasyon isi. Sa i tip 1, tip 2 ek tip 3. E sa trwa kalite lafyev dengue i ogmant risk pour en dimoun devlop sa dengue ki donn lemorazi entern, e sa i kapab okazyonn lanmor. Vi ki lasezon lapli pe konmanse, Minister Lasante pe ankouraz dimoun pour protez zot lekor kont moustik par met lenz ki kouver zot lekor antye e osi servi bann prodwi ki anpes moustik pik zot, parey spray oubyen lakrenm. Servi moustiker e osi pour pa les delo akimil dan bann keksoz atraver lakour. Sa akize ki ti enplike dan sa lensidan le 20 Oktob kot en zonm 26 an ti mor apre ki ti'n ganny tape avek en loto e kot sa akize, drayver sa loto, pa ti arete, in rimann pour ankor 2 semenn. Pandan ki'n pas ankour ozordi, son avoka ti anmenn diferan rezon akoz ki sa akize kapab ganny large lo bel avek serten kondisyon. Avoka prosekisyon de son kote ti anmenn bann rezon akoz ki sa akize i merit ganny garde lo rimann. Dapre afidavit ki avoka prosekisyon in anmennen ozordi, in dir ki le 20 Oktob ver 4h15 bomaten ti annan en aksidan ant en skouter ek en loto. E la sa skouter pa ti arete e sa loto ti sivre li. Apre ki sa skouter ti finalman arete dan zanmirant Lari De Palm anvil, sa loto osi ti arete. Prosekisyon i dir ki drayver sa loto ti debarke e osi en pasaze ki ti dan son loto pour konfront sa dimoun lo skouter. Touzour dapre sa afidavit, sete a sa moman ki sa akize ki ti drayver en lot transpor ti mont lo lipye sa dimoun ki ti lo sa skouter e osi pasaze sa loto ki ti'n arete e tap en garson ki an rezilta ti mor. Sa ti Najib Reno ki ti annan 26 an. Pour note, se drayver sa loto ki ti'n arete ki ti mor e non pa sa garson ki ti lo skouter. Touzour dapre prosekisyon, drayver sa loto ki ti'n tap sa bann dimoun, vedir sa akize, ti'n aret en pti moman oubyen parey term in servi ankour, momentarily stopped, e apre i ti ale menm. Avoka prosekisyon ti donn diferan rezon akoz sa akize i merit reste lo rimann e avoka sa akize li osi ti donn rezon akoz son kliyan i merit ganny large lo bel, me avek kondisyon. Avoka sa akize ti osi servi legzanp en ka oparavan kot ziz ti large dimoun lo bel ki ti'n osi tap en lot dimoun ki ti mor. I ti dir ki pourtan sa akize dan sa ka oparavan ti anba lenfliyans lalkol letan sa lensidan ti arive. Ziz Burhan ti apre dir ki sa ka i en sarz omisid envolonter avek en maksimonm lavi prizon, ki vedir sa lofans i serye. I ti azoute ki menm si avoka sa akize in servi legzanp sa ka oparavan dan son largiman, in dir ki sa akize dan sa ka oparavan pa ti kit landrwa aksidan pour ale, parey dan sa enn ka kot se lapolis ki ti'n al aret sa akize kot son lakour. In dir ki par sov landrwa kot aksidan in arive, sa i montre ki sa akize ti napa lentansyon fer fas avek lazistis. Dapre Ziz Burhan, sa i ase levidans pour rimann sa akize e in azoute ki son desizyon i osi pour sekirite sa akize. Alors, sa zonm i reste lo rimann kot sant rimann Bois de Rose ziska le 19 Novanm, kot i pou repas ankour. Ziz Burhan i dir ki sa akize i kapab fer apel kont sa desizyon dan Lakour Dapel. Lapolis pe demann Naira Lesperance pour kontakte son paran oubien kordgard pli pre irzan. Naira i annan 13 an, i reste La Misère e lekol Mont Fleuri. Lapolis pe demann okenn dimoun ki'n vwar li oubyen ki konnen kote i ete pour kontakte zot. Rapor konmkwa Naira i manke kot son lakour ti fer kot kordgard Mont Fleuri bomaten. Vwala, se avek sa ki nou bilten i terminen pour ozordi swar. Annou vwar bann gran tit. Se Bidze 2019 ki'n domin aktyalite, kot Minis Finans i anons allowance pour tann servis dan sekter piblik, logmantasyon saler minimum, kontribisyon pour preskripsyon lasante pour serten dimoun, lanons plizyer mezir pour benefisye sekter prodiksyon biznes, lazans ki ede finans bann pti biznes pou aret fonksyonnen apartir lannen prosenn. Tousala dan lanons Minis responsab pour Finans. Minister Lasante pe demann piblik pour pran plis prekosyon pour anpes lenfeksyon lafyev dengue. E dan larezyon Madagaskar, 36 kandida pe konteste eleksyon prezidansyel ki pou fer Merkredi. Pour ou ki'n swiv bilten, mersi, ziska laprosenn fwa.